Oh, usted es mío. Hey, Sarah, get this one. Get this one. Get it. Dos, No te sueltes este. tres, No te sueltes. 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 ¡Ay! llegó el presidente. No, espérate. Venga, póntela. Te van a tomar vídeo. Go. Pero ahí ya no se tienen que agarrar, ¿no? Los jóvenes. Sí, porque... Sí. Agárrate. No. Ándele. Si quieres con una mano y así. Vámonos. Ándele, así como que están de precaución nomás para cacharlos. Sí, nomás para... Pero que ellos, para que ahí levanten ellos. Sí, porque si no... No, está bien, está mejor. Mira el Max. ¡Ay! Tranquilo. Se va a romper. Ok. ¿Te dice cuando ya? Listo. ¿Listo? Panda para atrás. Tú te tienes que balancear así cuando ya el toro va para acá. Para acá. Por la escalera, mijo. ¿Quieres subir como...? Míralo. No vale yo. A ver, ¿por qué te bajaste? Sí. Pero siempre le gusta. Para que Ah. pero no te distraigas, te vas a distraer con el otro día. Tú dices cuando ya cuento, agárrate. ¿Ya? Agárrate, Juanito. Go. Espérate. Espérate, aquí, que caiga abajo. Hold on, Juanito, hold on. Que caiga abajo. No, Juanito. No, es que no se puede agarrar. No se agarró. Y cuando cae, se le jale. Go. Para arriba, abajo, así. Ándale. No te sueltes, no te sueltes, no te sueltes. ¡Bravo! No, sí, te quieres. ¿Quién me vas a romper el árbol? Todo lo que batallé para que hacer que crezca. Órale, Chris. No, hombre, ya son 3. ¿Qué pasó, Chris? ¡Cris! ¡Ey! Otra oportunidad, pobrecito. Pobre. Ahí viene Ariel Trump. Hizo las paces con, ¿cómo se llama? ¿Qué trae la máscara? Come on, Eric, you can do La it. máscara, bro. Oh, put your mask down. Espérame, pastor. Que se ponga que saliste. Y ponte tu mascarita para que saque un vídeo. Ahí está. Así, vale, pues, ahí va.
No es que jalando. No, sí, tenemos que acatarlo. Sí es. Cuando estés listo tú, va a decir la... No, lo ves todo, ves. Agárrate, agárrate. ¡Ay! Es que el otro tenía las patas arriba, por eso fíjate. ¿No? Acá. Agarrate duro. Agarrate duro. Acá te dijo, ¿eh? ¿Listo? No. Esperen su saque. Esperen, déjale quito los brackets porque si no se va. ¿Listo? ¡Go! Así, ajá. Cuando estén colgados.